Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 8 kan 9. Tagabo ka man wenno si waya-waya, masiguradom agunggunaan to ti Apo ti tunggal tao, iti nainbag nga aramid na. Da kayo nga Apo, kastamat ko mati umno apan nakilangan nyo kadagiti tagabuyo. Isardeng nyo abot-bot ngan ida. Laglagipin nyo, ada kayo kan dagiti tagabuyo, agpapada kayong agserserbi, iti maymaysa nga Apo sa dilangit, nga awan ti idomdoma na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyang. Anyat kunam dibi na anak ko. Agabrod da Gerson ken Albert. Wan ka no, nanang. Kasano nga rudan day ta? Asino ti agtrabaho iti pigir ken poultry farm? Awanan Naskan nga kita tayon iti sa bali. Ay, hanyamat ti kasta. Kaano a pumanaw da aya? Inton bigatan ti maudi pa nagtrabaho da, nanang. Apay nga italaan nga ibagadaken ka. Day tangarod ti pakarurudak, nanang. Nalaka nga raw ti agsapul iti kasukat da. Ay, agarami dakmanan ay ti karatula, tapno makita dagiti aglabas. Bareng adda interesado. Siguraduan laang dagita tawa matuloy ti panagabrod da. Taawan namnamaan da at trabaho asublian da, no bilang mantasan da makapasa. Ti poultry ken pigiri la kaditi asikasok, madam? Wan, ngamkas makita mat, nalawa. No adam amom, ibagam nga agaplay mo't ditoy, tapno ada kadwam. Uray may salaeng. Siya kung ti makamo iti amin, madam. Kumamit ke tay musto kumatiswil daw. Anya? Dayo kami ngamin iti daytoy a lugar, ma'am. Kasapulan mi ti kwarta. Isumat lang ang gayam nga itakala makita. Ay, wan gayam, stay in ka. Agnaed ka itinagnaedan da Gerson kan Albert idi. Numanugot kayaw. Mabalin ka ding agnaed kami dito iti asawa ken putot ko, madam. Tapno saan kami ang magastusan iti abang? Ay, dayta ti saan ang mabalin. Si kalaang ti agnaed ditoy, ta si kalaang mati trabahador mi. Di ka madanagan, taaddamat day off mo. Ada nabiro ka kapag trabaho, bakit? Kat, apay nga da kasta ti itsuram. Kaslasan ka mo't anaragsak. Istiin kami mo ngamin. Okay lang mo't no istayin lakay. Uwan ang syakla ka no ti agnaed. Sana mabalin nga itugot kayo iti anak ta. Okay lang lakay. Sigakit di mat. Tinapatag ada pagtrabahuam. Di na kang pakadanagan iti anak ta. Sigurado ka, ha? Wan, adamat siguro day off mo. Ada oras mo nga agawid ditoy. Ay, wan gayam. Kinasarita nak ti landlady. No kayat ko, siyak kano ti tangdanan na nga agdalos iti transient house da. Imanugot nga itugot mo ti anak ta? Wan lakay. Ay, nasayat mo kosta bakit? Barang makaurnong ta. Si kagayam ti ibagbaga ni Madam Divina adayaw. Siyak nga rod na. Marcelo tinagan ko. Kat, ada kadwam nga agtrabaho iti piggery kan poultry farm. Aramidak ti amin, ha? Barang dakil mo titad da madam asweldo. Ay narigat ti trabaho dito, oy. O da tayo. Awan pagpilyan na. Uray narigat. Anusan tayo. Ay, sa bagay ba't kit di Uray siyak, nabayagan aditoy ti pagtrab-trabahwak. Kat uray na unget da Madam Gladys ken Madam Divina. Agan ano sa ka. Irene! Awan mo't pagpilyak. Ay, Irene! ni Madam Gladys da jay. Uwan nga Ang raw. mga no, da iparamin lakin kanana. Umay ka man, pay! Ay, sige panawan ka pa dito, oy. Ituloy tantun ti agsarita, no saan ta abise. Sige, nana. Darasan nyo. Tama nga no, agungot ni Madam. Asino tinangyabagakan ka mabalin mo ti makisarita iti dayja, Marcelo? Ay, kwa, madam.
Imbes nga trabaho ka. Nalpasan ti aramidak, madam. Nakadalusak pa yun Maminsan pa'y nga umasidag ka iti dayja tao ta makitam. Dakas ayati makiistorya ken kwa na, madam. Amom ti makagapo, no apay ada kami ti mangimat-maton iti daytoy a farm. No maamuan na ti maipapan iti day tabanag, amuklatan asika tinangidanon kan kuana. Anya, Kat no mapasamak daytan, sa anak nga agtuado ang mangikat kan kay ti trabahom. saan kumamot akas ta, madam? No kasta nga rod, no di mo kayat ti maikat, aramidam ti imbagakkan ka. Jak kayat ti babaunan asulpang. Kaano ti day off ko, madam? Day off? Talulawas na nagtrabaho ak dito Madam Divina. Once a month lang ti day off mo. Anya? Ada reklamo? Ano kasta, inton katapusan pa'y gayam ti day off ko, madam? One, no anya ti imbagak, iso ti matungpal. No ipilit mo ti kayat mo, makaamu ka. Amang ano day tapay ti pakaikatam iti trabaho. Uray klata ti day off ko, ma'am. Mga asyo tadi ikatan iti trabaho. Tada ito lang tinamnamak, madam. No di mo kayat ti maikat, aramidam ti kayat mi kaninanang. Agtungpal ka iti kayat mi, tada kami ti boss. Da kami ti mangpaspasweldo kan ka. Nalawag? Uwan, ma'am. Anya ti ibagam? Ma'am, imawag di bakit ka? Kat, anya ko man imawag kan ka. Agurigor kano ti anak mi, madam. Anya? No mabalin kat ala ko matisweldo para itaabulan. Ken palubusan da kagawid. Nakasaritak ni Nana Eren kat iso kanupay ti mga ramid iti trabaho. Nag-day off ka mat, idi na palabas alawas. Masakit ti anak ko, ma'am. Kasapulan dak ijay. Saan na mabalin? Adamot ni bakat mo? Imposible mo't adi nakabailan nga asikaswan ti anak yo. Ituloy mo kat di tiyag trabaho. Saan aday ta agawid ti ibagbagam? Nay, alaam day ti akwarta, Marcelo. Nana, Sukatam to laang no agsweldo ka. Nangag ti imbagam ka ni Madam Divina itay. agyaman naklaunay, nana. No di nakapalubusan, aglibas ka laangan inton malam. Istrikto nga main da Madam Gladys kan Madam Divina. Saan akas ka ni Sir Rudolph ang nakasingsingpat? Sir Rodolph? Wan, ti kabsat ni Madam Gladys. Iso ti akin ko kwa iti da iti a farm. Kanday tadakkel abalay. Jakla mo no intod nan iti kabsat na. Ta iso da batan ti boss. No kasta, saan gayam akukuha da Madam Divina ti farm kandak labalay? Wan, saan da ako kwa? Kukwa ni Sir Rudolph, nagiti makitkitam. Ti isaan tayo nga amaw, kat no intod ni Sir Rudolph daytan iti kabsat na. Ijay abroad nga minag ti pagnanaed ang dakat. Kasta gayam, nana. Adayo adasingsingpot day jay, man nakaawat pay. Sayang nga road. No iso dati mangimatmaton pay laang iti farm, awan ko mati pagparikutan ta. Gimata nga kung iti agas ti anak ta. Kaya dumapay amasapsapol tayo dito bakit? Apay nga itakalangan, nag-aawid lakay. Istrikto ni Madam Divina. Di na pinalubusan nga gawid. Anya, Iso naglibas ako na. sigurado nga ang tan nakadayjay. Sana balay. Para kada kayo iti anak ta tinaramid ka. Kumusta gaya man ti gurigor na? Isulat talakay. Agluto ka iti sinigang tamahan tayo. Kalpasan na. Pag tumaram iti agas ti anak ta. Wan lakay. Pasensyakan. Itaklaan nakaawid. Maawatan ka lakay. Anya kay nga rod, kat istrikto ti boss mo. Sa dino, ti ayan ni Marcelo? Awan iti kulungan ti baboy, nana. Awan mat ijay. Ni matay rin ti agdaldalos. Anya, Sinaludsod ko kani Irene. Ngam di na kanumatam mo. ay, amang ano naglibas ti loko. Agsaga na day at tao. Kinasaritak lang aruden, impilit na pailaan ti kayat na. Ikam iti pagnakman na.
Saan ang mabalin ti kastangar aramiden na? Ay talaga, nanang. Saan laang ang makangag kanyak? Kisayak pa'y ti sweldo na. Marmarwam day dya tao. Apay nga itaka lang ang nagsubli? Pasensya kayon, madam. Sino tinang ibagakan ka nga aglibas ka, ha? Napilitan ata, madanagan matuna iti aginak, madam. Para gurigur laang, aglibas kan? Di mo namnamaan a kumpleto ti maawat mo as sweldom itabulan. Ne, saan ko nga madakas ta, madam? Takasapulan mi ti kwarta. Siyak ti boss ditoy. Iso ano anya ti kayat ko, iso ti masurot. Basol mo matlaang Sino nga min tinang ibagakan ka nga aglibas ka? Si Mangpet Matgaya man, ti loko. Kasangsangpot na laang, nanang. Nagturad kamutan nga aglibas si ka, Marcelo. Ah, Nalipatam samat, ada kami ti mangpaspasweldo kan ka. Uno, kayat mo ti maikat iti trabahom. saan mo na, ma'am? Pakawanan ko, ma. Bidot ko dayjay. Daytoy lang ti sweldom lakay. Uwan bakit? Kinisayan ngamin da, madam. Anya? Apay kanungay? Naglibasak ngamin ka, no? Kasano kumasaan ka nga aglibas? Kat di na kamot palubusan, uray agpakaada ka. Bayamon bakit? Tinapatag kat adalat ta inted na. Sana mabalin nga agreklamo, Tama nga no ikatendak. No, dala ko masabali ang mabalin mo apag-applyan dita. Awan nga rod. Saan mo't ang mabalin nga agtambayak? Tano ka sa teramidak agbisin tayo. Talaga mabuisit akon kan ka, Marcelo. Apay, ma'am? Di mo timbagakan ka nga un-una adalusan ti kulungan dagiti baboy? Uwan ang... Agrason ka manan? Kastala ka na yun ng ter-aramidam. Kaya't mo sa talaga ti maikat iti trabahom. Di kay agungot, ma'am. Dalusak ti kulungan ti baboy, itamot laang. Sana siya ti pagpumpong tutam, Bigbig at takasta ka. Adag busbusina. Sino nga taday ta? Di mo matimpakpakam mo nga agawid kagayam ita, Rudolph adik ko. Saan mo tamasa pula maamuan yung manang agawidak dito'y no kaano akayat ko. Di kayat ko asawan. Tapno, nagluto kami kumay, tinaimas ama pagsasangwan tayo. Uwan nga rod, uncle. Saan nakasapulan dayta? Manya tiyadda, isutilo toyo. Sige, agluto ak iti paboritom nga adobo, ading ko. Diyak makita, da Gerson kan Albert. Uwan ata saanan nga isuda ti agtrab-trabaho iti farm, uncle. Pimanaw dagayam. Nagabrod da kabsat. Isumot lagayam, Gusto mo't gidi, tabarang makaurnong da iti dakdakkel asweldo ijay. Nanang, kasarsarita ni uncle da Marcelo kan nana Irene. Uwan nga rod, abang ano agipulong dakit di. Anya timbaga ni uncle kada kayo ay Saanan nga agsubli di abroad? Awan pa'y naibagana, anak. No saan nga agsubli di abroad? Kasanuta ngayon. Kitam, kasla seryoso ti pagsarsaritaan da. Uwan nga rod, nanang. Makapadanag mat. Anya nga tano ba si dagtakadakwada? Hayabam ni uncle mo, ibagam nga agkape tayo. Amang ano anya pa'y ti may bagada kita at tao kan kwada. Gusto lagayam ti desisyon ko nga agnaed manan dito Pilipinas. No kasta, saan kan nga agsubli jay abroad, ading ko? Kailiw ko ti farm isong nagawid ak. 5 taon mo laang ijay. Awan mo't nga rod pakakumikumak ijay. No kasta, awan nga rodan plano yung agsubli ijay, uncle. Makitan to Hanggang mapayakas ta ti reaksyon yung agina. Puno ka di tinadamag ko, naglablabos kayo. Ay, saan mat, ading ko? Gusto launay ti desisyon ko ang agawid ditoy. Da kayo nga rodan ti mangimaton iti negosyo yung uncle. Wen, katag trabaho kayo manan,
planok apalawaan ti poultry farm ken piggery. Ti kayat mo asawan. Ang amda kayo no diyo kayat agtrabaho dito eh. Nawaya kayo agsapol iti sabali a pagtrabahuan nyo. Ay naibaglaang ang tanagsubli ni Sir Rudolph. Dito yan nga agnaid na na. Wen, iso timbaga na kanyak. Uray ni Madam Anastasia, agawid ka no ditoy. Madam Anastasia, Ti asawa na awan pagdanagam, tanasing pod dagita nga agasawa. kunak man no da balay da abroad. Adang kailiw da siguro mo't atibiyag da dito'y Pilipinas. Da Madam Divina ken Madam Gladys ngay. Ha, agsublida mo't na iti sigod at trabaho da. Adada ita iti kulungan ti baboy. Iso da ti imbaon ni Sir nga agdalaws. Anya? Wen, tapno saan mo kano abukbukudan ti trabaho dito. Anya lakit din ti kastoy a mapaspasamak. Henjak maanusan ti kastoy nanang. Agsublita manan iti sigod at trabaho ta. Ay, awanan maramidan ta. Nagsublimat nga minyangkal mo. Kan uray ni Antem, agawid kanumat. Apay ngamin ang nagawid da pay lang dito eh. Kunak man na pintas ti biyag da iti abroad. Diyak man mo kadakwada. Awanan, saanan ada tatibos ditoy. Kanyamot na nanang. Apay ngamin adi kay mo't naggagagat idi balasang kayo. Tapno bak nang tayo kumamot ita. Saan man akong kompormiti ipagbagam si ka Divina? Ituloy takit din ti agdalos, tapno malpasan. Aghanos ta. Ngamin, awan da duba apapananta. Agbiag ka iti kinapudno ken kinaimbag, tagabo ka man wenno amo. Aramidem dagiti banag a makaayayo iti imatang ti Dios. Ta ti Dios, isu ti mangted iti hostisya ken gunggona iti tunggal maysa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.